Kalwedo. Kembali baku dapa lagi deng beta, basudara samua yang ada di mana saja, di Ambon, Maluku, seluruh Indonesia. Kali ini seperti biasa beta akan kembali memberikan informasi-informasi yang penting, yang perlu untuk basudara samua tau. Beta akan memberikan informasi yang mantap buat basudara dong samua. Oke? Informasi beta kali ini tentang Maluku Mural Festival 2019 di Kota Ambon. Nah, seperti apa dia? Ini dia nih. Bro, bilang nama dong, nama sapa tu? Beta nama Ulfex. Nah, dari? Komunitas Kepeng Art. Akang konsepnya apa nih? Kalau yang di sini konsepnya tentang hak adat sama toleransi. Jadi beta gabung dua-dua sih, jadi satu gambar sih di sini. Siap, danke. Siap, sama-sama. Bro, nama sapa tu? Ricky. Dari komunitas? Beta sandiri sa. Sandiri sa? Iya. Nah, konsep apa nih, kawan? Beta ambil toleransi. Contoh tuh dari katong pung gubernur yang waktu itu, ini beta ini anggap sa beta pung ucapan selamat dari beta pung pribadi. Mantap, Bu. Danke. Oke, sambil gambar. Konsep apa nih, Bro? Ini konsep klise, jadi gambar tentang, apa, temanya tentang toleransi agama. Dia pung konsep nih, katong biking background-nya klise. Background-nya klise? Lalu dia pung objek utama tuh katong pake realis hitam putih untuk dua tokoh pemuda yang pernah mewakili Maluku. Bro, bilang nama dolo, Bro. Nama? Nama Odi Kauri. Oke. Lalu tamang satu tim juga, Joe Andi. Dong dari komunitas ka, bawa nama pribadi? Katong satu dua gabung terus jadi pake nama, apa, Distrik Wayame. Sadap, sadap. Iya. Mantap. Iya, untuk mural eksekusi itu, untuk sekarang konsepnya untuk gambar ini menceritakan tentang perlindungan hak adat di khususnya Maluku, khususnya di Ambon begitulah toh. Pokoknya dalam gambar ini ada pohon sagu, pohon cengke pala, itu kan hak adat orang Maluku, makanan khas Maluku jadi. Siap, mantap. Betul. Tapi ya beta lia dari konsep ini, beta angkat di sini karena banyak di Seram itu, khususnya di SBB itu kan ada pengusuran-pengusuran oleh, apa, pihak asing ya, perusahaan-perusahaan. Terus juga masyarakat adat yang sini ada sedih, macam gambar ini ya. Oke, Bu. Bu, bilang nama dulu. Beta nama Siko Art 28. Siap. Facebook tuh Siko Tato tuh. Jadi kalau yang mau ini, langsung sa di Facebook. Oke, Bu, danke banyak. Siap. Nah, ini sekarang kita lagi duduk dengan panitia, Bu? Ya, panitia. Nah, panitia. ID card. Panitia Maluku Mural Festival. Nah, ini yang kedua. Kedua. Lalu yang di samping SMP 2 di Parigi 5. SMP 2 Parigi 5. Lalu yang kemarin SMA Kristen tuh? SMA Kristen itu eksibisi pertama. Oh, itu eksibisi satu. Masih rangkaian dari lomba Maluku Mural Fest 2019. Wais, lengkap. Ini yang ke eksibisi kedua? Iya, eksibisi dua. Ada berapa eksibisi nanti? Tiga. Nanti lanjut tanggal 9 sampai 11 di Pattimura Park. 9, 11 Mei. Iya. 9, 11 Mei. Itu su hasil dari sini, ya? Iya. Sepertinya yang delapan besar, lalu ada battle. Jangan lupa datang, habis itu ada pameran sampai malam. Mantap. Ada suguhan musik juga. Oh, iya. Jadi cewek cowok, cewek cewek. Kalau ini, yang ini kayaknya kendala ini ya, cuaca. Iya, cuaca. Cuaca, makanya ini tambah 2 hari. Ah, tambah 2 hari? Iya. Sebenarnya Sebenarnya tanggal 22 sampai tanggal 25 kemarin, tapi karena hujan jadi tambah lagi 2 hari biar Iya, biar selesai. Betul, biar maksimal. Berapa lokasi tuh di Belakang rumah sakit GPM, di Lorong Makro, Gang Pos ada satu, di pertigaan Manise, Hotel Manise. Manise ada dua, lalu di pertigaan depan Prodia. Pension, Prodia sampai Prodia, lalu terakhir di Nae-Nae Tugu Dolan. Tugu Dolan, Kudamati. Nah, itu. Jadi seniman-seniman Ambon, jagoan-jagoan sama, bukan Ambon, Maluku, eh. Kemarin ada yang lewat ini, anak Ambon apa bukan? Ini dong dari mana? Ternyata ini anak Ambon. Maluku lah, eh. Kancang-kancang. Ngeri. Tapi katong lia sampe su dudu saja bagini, baslep. Kita sampe nyeker cuma par mo lia dong ini saja nih. Dewa, dewa, dewa. Mo lia dewa-dewa gambar. Oke, begitu informasinya seperti itu. Katong lihat lagi selanjutnya. Mantap. Dah. 2019 di Kota Ambon. Nah, sekian dulu dari beta kali ini. Jangan lupa subscribe, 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 like, dan komen, supaya beta akan terus membagikan informasi, memberikan video-video yang mantap-mantap buat basudara dong samua. Sampe baku dapa lagi di lain kesempatan. Kalwedo!